No to proszę dziewczyny, rozgoście się, proszę uprzejmie. Usiądźcie sobie. No co? Szefie, tych 3 meneli jedzie właśnie w stronę kopalni. No to obserwujcie ich. Dobra, będziemy mieli ich na oku cały czas. To wszystko będzie, tak? Tak, dziękuję. 10 zł. Dziękuję bardzo. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Dzwoniłem do szefa, tych 3 gości, co tam jedzie na kopalnię, mamy ich mieć na oku non stop. Tych 3, ja? Ja. Widziałeś? Chyba ci sami co wtedy, co nam zwiali. Ja, chyba tak. Weź zadzwoń szefowi, będziemy mieli wynika. Szefie, jesteśmy w patrolu, zauważyliśmy 3 gości, chyba to są ci sami, co rano zwiali. No to co tam robicie? Łapcie ich! Hoppy! Te 2 paciuloki nas obserwują. Jeroń, ale ty, uciekł, co się wrzuca? No co jest z wami? Dzień dobry, szefie. Za wiadomość, znowu nam pitnęli. Co mamy, gonić ich dalej, czy... 3 starymi dziadami sobie nie możecie dać rada. Ja was tam kurwa zaraz ustawia. Pierony jednej, ruszajcie. Dobra, zrozumiałem. Co wy sobie myślicie? I co Szef mówił? dla pana.